Мехкахой, ассаламу Ӏалайкум. Тхо ветераны боевых действий да. Общероссийской общественной организации «Ветераны боевых действий России» яхача чу да тхо. Тха кулгалхо я Илиев Беслан Магомедович ва, председатель организации. Оаха тхога хоам баьбар вай вежараша СВО тӀом бе бахача. СовгӀата машен вӀаштӀехьаяккха тхона аьнна, вай цига меценаташ ма бий, царга аьле, цхьаннена обратиться де аьнна. Цхьаккха сага ер вопрос дӀатӀахьоргьяц вай, вай ветеранаш ма дий дукха, ший-ший аьттув болчо скинуться даь, Даьла ший духьа, ер машен вӀаштӀехьайоаккхаргья вай аьнна, оаха ветеранаш скинуться даь, ер совгӀат даьд оаха. ХӀанз ер машен, Дала аьннадале, вай мехкара ер Руслан ва, цигачара цӀавенав ер, ер машен дӀайийка аьнна. Дала беркате лелайой оаш ер. Зенах, зуламах Дала лорадолда шо. ТӀаккха, помимо этого, укх чу кхы продукты питания, предметы первой необходимости, гигиеничной, медицинской необходимости, из тхоашта лелаш дола кхы хӀама даьд оаха. Дала аьннадале, ер машен йиза йолаш мара дӀайохийтаргьяц оаха укхазара. Дала беркат долда массанена, Дала барт цхьа болба вай. Зенах, зуламах Дала лорадолда. Тхо шоашца да шоана, шоана уллув да шоана, шун хьашташка хьожаргда, тхоашта могаргда. Дала беркате йойла. Диканта мара чар кӀалтӀара ма йоалайла.